A bore yma, fel oedd Arwel yn dweud ar y cychwyn, dyn ni'n parhau gyda'n cyfres nathon ni cychwyn wythnos diwethaf yn mynd trwy Rhufeiniaid. Ac heddiw, dyn ni'n symud ymlaen yn y taith yna trwy llythyr y Rhufeiniaid. A dyn ni'n mynd i darpacio yr bit nesaf ac ystyried beth sydd ganddo fo i ddeud wrthyn ni heddiw. Ac os oeddech chi wedi colli wythnos diwethaf, gai annog chi i fynd adre y dalfynu efo fo, i rand ar pregeth Rhys, oedd yn rhoi'r cyd-destun o'r cyfres yma'r cyfeiriad dyn ni'n mynd ar gyfer yr wythnosau diwethaf yma. Ond, cyn i ni symud ymlaen i lle dyn ni am gychwyn heddiw, gadewch i ni jyst cymryd munud bach i atgoffa ein hun o rai o'r pethau bwysig o'r cyd-destun o Rhufeiniaid. So, clywon ni wythnos diwethaf bod Rhufeiniaid yn llythyr oedd wedi cael ei sgwennu gan rywun o'r enw Paul. Ac dyn ni'n gwybod oedd Paul yn rywun oedd wedi mynd o fod yn rywun oedd yn erlyd y Cristnogion, erlyd pobl oedd yn ddilyn Iesu Grist. I fynd o yna i wedyn bod yn rywun oedd yn brwydro dros y newyddion da, brwydro dros Iesu Grist ar ôl iddo fo cael cyfarfod byw efo Iesu Grist ei hun. A felly, yn rhan o gwaith Paul wedyn oedd mynd o gwmpas a rhannu'r newyddion da ac annog pobl mewn llefydd lle oedd yr Efengyl yn barod wedi cael effaith. Ac un o'r llefydd yna oedd Rhufeiniaid. Ac felly dyma Paul yn sgwennu y llythyr yma at yr eglwys yn Rhufeiniaid. Ond nid eglwys ella fel sy'n ni'n ei adnabod heddiw fatha sy'n gynnar ni, ond yn lle grwpiau bach o Gristnogion oedd yn cyfarfod efo'i gilydd, cyfarfod mewn tai oherwydd yr eledigaeth yn dod o'r Rhufeiniaid, ond yn dod at ei gilydd i ddysgu mwy am Iesu, i ddysgu mwy am y ffydd a be oedd yr Efengyl wir yn golygu yn eu bywydau nhw eu hunan. A dyma Paul yn deud ar diwedd yr bit oedd yn edrych ar wythnos diwetha, does gen i ddim cywilydd o'r newyddion da o gwbl. Dyma'r ffordd rymus mae Duw yn gweithio i achub pawb sy'n credu, yr Iddew a phawb arall hefyd. Ac felly, ar ôl i Paul cyflwyno hyn i'r Rhufeiniaid, dyma fo wedyn yn gwneud bach o deep dive. A bore yma, dyn ni am fynd ar y deep dive yna, ond dyn ni'n neud o efo'n gilydd. So, peidiwch a poeni, dyn ni'n mynd ar y taith yma efo'n gilydd. So, yn gyntaf, dyn ni'n mynd i darllen yr bit o Rhufeiniaid dyn ni'n mynd i edrych ar bore yma. Mae'n y bach o jumpio efo hyn, dyn ni'n bit o penod 1, bit o penod 2, bit o penod 3, ond peidiwch poeni, mi fydden nhw'n dod ar y sgrin i chi ddilyn yn hawdd. So, darlleniad bore yma. Ond mae Duw yn dangos, mae Duw yn y nefoedd yn dangos ei fod yn ddig ac yn cosbi'r holl pethau drwg mae pobl yn ei gwneud yn ei erbyn. Maen nhw'n mygu'r gwirionedd gyda'i drigion ni. Mae beth sydd i wybod am Dduw yn amlwg. Mae Duw wedi wneud yn ddigon clir i pawb. Bod Duw ei hun yn anweledig, mae'r holl bethau mae wedi'i creu yn dangos yn glir, mae fe ydy'r Duw go iawn, bod ei allu yn ddi ben draw. Felly does gan neb esgus dros beidio credu. Ond y drwg ydy, bod pobl yn gwybod fod Duw yn bodoli, maen nhw wedi gwrthod ei anrhydeddu a diolch iddo. Yn lle hynny, maen nhw wedi hel bob math o syniadau dwl, maen nhw wir yn twyllwch. Ydyn, maen nhw'n meddwl eu bod nhw mor glyfar, ond ffiliaid ydyn nhw go iawn. Yn lle addorli'r Duw bendigedig sy'n byw am byth bythoedd, maen nhw wedi dewis plygu o flaen delwau wedi'u cerfio i edrych fel pethau fydd yn marw, pobl, adar ac ymlusgiaid. Ond wedyn beth amdano ti? Ie, ti sydd mor barod i farnu bobl eraill a gosod dy ffon fesur arnyn nhw. Beth ydy dy esgus di?
Y gwir ydy, rwy ti'n gwneud yr un pethau. Felly wrth farnu pobl eraill, rwy ti'n dy gondemnio dy hun. Dyn ni'n gwybod ei bod hi'n berffaith iawn i Dduw farnu pobl am wneud y fath pethau. Ond o'i ti felly yn meddwl y bydde di'n osgoi cael dy farnu? Ie, ti sydd mor barod i weld bai ar bobl eraill tra'n gwneud yn union yr un pethau dy hun. Siarad am yr Iddewon mae Duw yma. Mae'r peth yn amlwg. Nhw gafodd yr ysgrifau sanctaidd ganddo. Felly beth mwy sydd i'w ddweud? Mae'r byd i gyd yn wynebu barn Duw. Does neb byw yn gallu bod yn iawn gyda Duw trwy wneud beth mae'r gyfraith Iddewig yn ei ofyn. Mae beth mae'r gyfraith yn ei wneud go iawn ydy dangos ein pechod i ni. Mae'r un fath i bawb am fod pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau hunain. So, newn ni symud ymlaen. Mae'r adnodau yna yn gallu swnio'n eitha drwm yn dydan, ond dyn ni ddim yn mynd i aros yn y lle yna bore yma gobeithio. So mae gair Efengil yn golygu newyddion da. Dyna dyn ni'n clywed Paul yn sôn amdano, yn dydy, y newyddion da, yr Efengil. Ond, mwyn i ni allu clywed y newyddion da a deall beth ydy'r newyddion da mae Paul yn sôn amdano, mae angen i ni gyntaf adnabod y ffaith bod yna newyddion drwg hefyd. Mae cael newyddion da yn awgrymu bod yna hefyd newyddion drwg. Dyna sydd wedyn yn gwneud newyddion da mor dda, yn dydy. Ac gobeithio bore yma, wrth i ni edrych ar hyn efo'n gilydd, wrth i ni dadpacio y newyddion drwg fel petai, dyn ni'n gobeithio wedyn, dyn ni'n gallu gweld yn fwy glir a gwerthfawrogi yn fwy beth ydy mawredd y newyddion da. Beth ydy mawredd y newyddion da i pob un ohonyn ni, i'n cymdeithas ni ac i'n byd ni heddiw. Gadewch i ni feddwl amdano chydig fel hyn. So os ydych chi'n mynd i fewn i jewelers yn rhywle, a ydych chi eisiau prynu modroi neu clustlysa neu rhywbeth efo diamonds. Wrth i'r jeweler dod â'r peth i lawr i chi cael gweld. Cyn bod yn rhoi e lawr, beth mae'n wneud? Mae'n tynnu allan lluain du yn dydy. Ac mae'n rhoi y lluain du lawr ar y cownter a wedyn rhoi y diamond arno fo. Pam ydy yn wneud hynna? Achos yr diamond ben ei hun a'r ben gwydr ydy mae'n prydferth, ond efo lluain du o dan, dyn ni wir yn gweld pa mor prydferth ydy'r diamond. Achos bydd y diamond yn disgleirio hyd yn oed yn fwy efo'r cefndir tywyll tu ôl iddo fo. Ac mewn ffordd, dyna sy'n ni'n gallu dweud sy'n digwydd fama yn y bit nesaf o Rhufeiniaid. Bod Paul fel petai yn rhoi allan y lluain du, y cefndir dywyll. Ond mae'n bwysig i ni gofio mae o'n neud o mwyn i ni weld yn glir wedyn mawredd a prydferthwch y newyddion da. Mae Timothy Cullen dweud o fel hyn, "It is the backdrop on which the bright jewel of the gospel shines all the brighter." A dwi'n caru hynna. A mae'n bwysig i ni gofio hynna wrth i ni mynd ar y taith efo'n gilydd y bore yma. So, dyma dyn ni'n mynd i wneud bore yma. Dyn ni'n mynd i tynnu allan 3 gwirionedd dyn ni yn gweld yn y bit yma o Rhufeiniaid. A wedyn, dyn ni'n mynd i orffen trwy feddwl am sut dyn ni'n gallu byw yn goleuni be dyn ni wedi darllen. Ond, fel o'n i'n deud, trwy bob dim dyn ni yn gwneud bore yma ac yn clywed, mae'n bwysig i ni cofio y darlun yma o'r diamond a'r lluain du. Yn bod ni'n gwneud hyn ddim ar wahân i unrhyw beth arall, ond ni'n gwneud o gyda golwg ar newyddion da a Iesu Grist. So, peth gyntaf, dyn ni'n gweld, y gwirionedd cyntaf dyn ni'n gweld yn yr adnodau dyn ni wedi darllen bore yma, ydy'r gwirionedd am Dduw. Y gwirionedd am pwy ydy Duw. Mae adnodau
penod 1, 19 a 20 yn deud, mae beth sydd i wybod am Dduw yn amlwg. Mae Duw wedi'i wneud yn ddigon glir i bawb. Bod Duw ei hun yn anweledig, mae'r holl bethau mae wedi creu yn dangos yn glir mae fe ydy'r Duw go iawn, bod ei allu yn ddiben draw. Felly, does gan neb esgus i beidio credu. Ac os dyn ni'n dod allan o Rhufeiniaid am funud bach, ac os dyn ni'n mynd reit nôl i gychwyn stori Duw, nôl yn Genesis, y llyfr cyntaf dyn ni'n ffindio yn y Beibl, dyn ni'n gweld yn glir Duw yn dangos ei hun. Duw yn dangos ei natur a'i galon i ni trwy creu yr byd. A just fel os ydych chi'n mynd i oriel celf yn rhywle, wrth i chi mynd o gwmpas ac edrych ar y canvases gwahanol, edrych ar y manylion, y lliwiau, y technegau, steils gwahanol, ydych chi wedyn yn gallu cychwyn gweld yr artist oedd tu ôl i'r llun yn dydach. Ydych chi'n gallu gweld ychydig o'r artist oedd wedi mynegu ei hun a datgelu bach o'i hun trwy yr llun a darn o gelf yna. A dyna mae Duw wedi gwneud gyda'i fyd hefyd. Mae wedi datgelu ei hun trwy creadigaeth a trwy'r byd sydd o'n cwmpas ni. Does dim rhaid i rywun darllen y Beibl ar y fengel mwyn ganfod rhywbeth o Dduw. Ydy, mae darllen y Beibl yn bwysig, paid mynd a deud bod Hannah wedi deud bod e ddim, ond dych chi'n gallu gweld a darganfod a canfod rhywbeth o Dduw trwy'r byd sydd o'n cwmpas ni. Trwy wneud hynny, allwn ni dedoetho rhywbeth o fawredd, cariad a bwriad oldeb yr un oedd wedi ei greu. Mae'r byd yn pwyntio at Dduw. Dwi newydd treulio chydig o'r haf yn y Swistir. Ac roeddwn ni'n aros mewn rhyw pentre bach oedd yn weddol uchel i fyny yn y mynyddoedd. Ac oedd yn hyfryd, a o'n i'n deitha ni a dylswn ni wedi rhoi llun ar y sgrin i chi cael gweld, sori, does na ddim llun. Ond, bob bore, sy'n ni'n codi, sy'n ni'n mynd lawr grisiau gwneud paned, a sy'n ni'n edrych allan o'r ffenest, yn gweld mynyddoedd, a just cael amser o lonyddwch. Roedd hi'n hollol hyfryd. Ac wrth fod yn nghanol y mynyddoedd mawr yma, yn gweld ei mawredd a'i ysblander nhw, roedd hi fel petai o'n i'n gallu gweld olion bysedd o Dduw o'n cwmpas i, o'r un oedd wedi ei creu nhw. Yn pwyntio fi ac yn dangos fi mawredd, daioni ac ysblander Duw. Ond hefyd wrth i ni edrych allan ar ein byd ni heddiw, dros gwledydd y byd, cymdeithasau, cymunedau, yr amgylchedd, mae o'n digon amlwg yn dydy yn bod pethau ddim fel y dylien nhw fod. Mae pethau wedi torri. Ac yn drist iawn, does dim angen i ni edrych yn bell. Dim angen i ni edrych yn bell i weld bod pethau o'i le yn y byd heddiw. Just troi y newyddion ymlaen neu sgrolio ar social media a dyn ni'n gweld o mor amlwg. Mae siŵr pe bai chi'n gofyn i rywun ateb y cwestiwn o beth sydd o'i le yn y byd heddiw. Bydd pob math o atebion gwahanol yn cael ei rhoi, yn deud bod na rhywbeth yn bod ar y byd heddiw. Ond le bynnag mae'r atebion yn dod, beth bynnag ydyn nhw, mae cydnabod bod na rhywbeth o'i le efo'r byd. Mae na rhywbeth sydd ddim yn iawn. A fel mae C.S. Lewis yn deud, i ddweud bod yna llinell gam yn awgrymu bod yna llinell syth i gychwyn efo. A felly hyd yn oed yn ein cydwybod ni, tu fewn i ni, ein cydwybod moesol ni,
dyn ni yn gallu gweld bod yna rhywbeth sydd ddim yn iawn. Dyn ni'n gweld bod rhywbeth o'i le. Ond yn wneud hynny, mae hefyd yn gweld bod yn pwyntio ni at rhywbeth fwy. Rhywbeth neu rhywun fwy, a dyn ni'n gwybod hynna fel Duw. Neu fel mae Andrew Ollerton, a jyst i ddeud, os ydych chi eisiau cael y llyfr Romans gan Andy Ollerton, dyna'r llyfr dyn ni'n dilyn dros y cyfres yma. Mae o'n werth i ddarllen os ydych chi eisiau mynd yn dyfnach, ond ynddo fo mae Andy yn deud, in Romans, Paul argues that we are hardwired with a moral compass that points towards a higher standard. So nid yn unig trwy creadigaeth, ond yna ni ein hunan yn cael ein pwyntio at Dduw. Dyn ni'n pobl sydd wedi'n cael ein creu i fod mewn perthynas gyda Duw. Felly mae hynny wedi cael ei weirio yn pob un ohono ni. Dyn edrych ar y byd heddiw, dyn ni'n gweld yn lle yr byd perffaith oedd Duw wedi creu, yn lle undod a heddwch a deioni, dyn ni nawr yn gweld bod yna toredigaeth. Mae yna poen, dreigioni ag anghyfiawnder. Ac mae hynny yn gallu torri yn calon ni yn dydy. Ond mae hyd yn oed yn torri calon Duw yn fwy. Mae gweld y byd perffaith oedd Duw wedi creu llawn brokenness yn torri calon Duw. Nid dyna oedd fwriad Duw ar gyfer ei fyd, ar gyfer ei bobl adnodau cyntaf nath ni darllen, oedden nhw'n eitha hard-hitting yn doedden nhw, yn deud, ond mae Duw yn y nefoedd yn dangos ei fod yn ddig ac yn cosbi'r holl beth y drwg mae pobl yn ei gwneud yn ei erbyn. Nawr mae rhaid ni bod yn ofalus yn fan hyn, achos mae yna perygl ein bod ni'n darllen adnodau fel hyn, a nid yn unig yn Rhufeiniaid, ond ein bod ni'n darllen adnodau fel hyn ac yn meddwl, wel, mae hwnna'n dangos bod Duw yn Duw blin, ac yn barnu pawb a phopeth, a mae'n blin, a dyna fo, diwedd y stori, dyna'r math Duw ydi o. Ond os ydyn ni'n stopio yn fyna, dyn ni'n colli golwg ar llun mawr yr Efengyl. Dyn ni'n colli golwg ar y gwirionedd dyfnach bod hyn yn dangos i ni a datgelu i ni. Achos troi dioddefaint Duw, troi ei blinder, dyn ni'n cael cipolwg o fwy o galon Duw tuag ato ni a tuag at ei fyd. Achos mae siomedigaeth a mae'r dioddefaint Duw yn dod o weld y byd mae wedi creu yn cael ei torri a niweidio, ac felly mae'n torri ei galon drosto fo ac yn rhyddhau fo wrth weld y pethau hynny. A dyna lle mae'n dod, a mae'n dod o calon Duw tuag at ei fyd. Ac mae'n reit anodd yn dydy i weld rhai o'r pethau sydd yn digwydd yn y byd heddiw, ac mae'n gallu bod yn fwy anodd hyd yn oed i trio wneud synwyr o'r pethau yma. Ond mae'r Beibl yn helpu ni efo hyn. Mae'n helpu ni feddwl am y brokenness a'r problem sydd efo'r byd. Ac mae'r Beibl yn rhoi gair iddo fo. Ac y gair hynny ydy pechod. Ac mae'r byd a chymdeithas dyn ni'n byw ynddo fo heddiw yn un sydd wedi cael ei effeithio gan pechod. Dyn ni'n byw mewn byd toredig oherwydd canlyniad pechod. Ac mae Paul yn y llythyr at Rhufeiniaid yn mynd ymlaen i enwi pechod fel rhywbeth o'r enw idolatry, sef cyfnewid Duw a lle Duw am bethau eraill, pethau ddeirol, pethau
sydd just wedi cael eu creu yn lle yr un oedd wedi creu nhw. Ac trwy wneud hynny gwrthod adnabod Duw. Ond y drwg ydy mae Paul yn deud, er bod pobl yn gwybod fod Duw yn bodoli, maen nhw wedi gwrthod ei anrhydeddu a diolch iddo. Yn lle hynny, maen nhw wedi hel pob math o syniadau. Maen nhw wir yn y tywyllwch. Yn lle addoli'r Duw bendigedig sy'n byw am byth bythoedd, maen nhw wedi dewis plygu o flaen delwau wedi cerfio i edrych fel pethau fydd yn marw. Yn mae'n bwysig wrth i ni ddarllen yr adnodau yna i ni gofio i pobl oedd yn gwrando ar y pryd, roedd addoli elunod yn rhan mawr o diwylliant nhw ar y pryd. Ond wedig fel rhan o'r diwylliant Rhufeinig. Felly, efallai dyn ni'n darllen hyn yn meddwl, wel, di hwnna ddim yn rhywbeth i ni heddiw, da. Dyn ni ddim o rheidroedd yn addoli elunod neu pethau fel hynna. Ond, ella bod o ddim yn edrych fel addoli elunod yn yr un ffordd. Ond mae yna dal pethau dyn ni yn gallu addoli fel petai. Mae yna dal pethau dyn ni'n gallu rhoi yn lle Duw. Bob math o pethau gwahanol, lle arian, gwaith, llwyddiant, pŵer, perthnasau, mae yna bob math o pethau allan ni roi yn canol ein bywydau. Pethau sydd wedyn yn gallu bod y ffocws o'n bywydau ni. Pethau sydd wedyn yn tynnu ein sylw ni, ein hamser ni, yn effeithio ar sut dyn ni yn byw, sut dyn ni yn treulio'n amser ni, hyd yn oed sut dyn ni'n trin ein hunan a pobl o'n gwmpas ni. Ac y reswm bod hyn yn broblem mor fawr, roedd Paul eisiau adresio yn ei lythyr at Rhufeiniaid, ydy'r oherwydd y problem negyddol a'r effaith mae o'n cael wedyn. Maen nhw wedi creu celwyddau yn lle credu beth sy'n wir am Dduw. Maen nhw'n addoli a gwasanaethu pethau sydd wedi cael eu greu yn lle addoli y creuwr ei hun. Achos i roi pethau yn y lle o Dduw yn rhoi y lle i ni credu y pethau anghywir, i ni credu celwyddau yn lle gwirioneddau. Mae'n gallu caledu colonna a perthnasau rhwng pobl a rhwng Duw. Mae hyn yn rhywbeth sy'n gallu bod yn anodd i ni feddwl am, ond mae Andy Ollerton yn defnyddio delwedd really da i helpu ni feddwl am hyn a be mae hyn actually yn golygu. So dwi am ddefnyddio fo hefyd. A byddai methu deud bod fi sydd wedi dod fyny efo hyn, Andrew Ollerton sydd wedi. Ond mae o'n dda iawn. So, dychmygwch bod yna crefftwr dawnus. Mae gennym ni rai yn capel, does. O pobl sydd yn dawnus yn crefftau yn defnyddio doelen nhw. A dychmygwch bod y crefftwr yma efo darn o bren. Ac maen nhw eisiau creu rhywbeth allan o'r pren yma. Gweud ni wedi clywed cerddoriaeth hyfryd ar y ffidl bore yma lle mae Tora. Dychmygwch bod nhw'n mynd i creu ffidl gyda'r pren. Maen nhw'n cael y pren ei hun ac yn y pren, dyn ni'n gweld bod y batrwm yn y pren yn cymleth yn dydy. Mae yna graen yn y pren. Ac felly mae'r crefftwr gorfod gweithio gyda'r pren yn dydan. Maen nhw gorfod gweithio gyda'r graen o'r pren. Mwyn creu rhywbeth prydferth, mwyn creu yr ffidl yma i wneud cerddoriaeth hyfryd, maen nhw gorfod defnyddio tools a gweithio gyda'r graen. Dim ond wedyn bydden nhw yn gallu creu a siapio rhywbeth prydferth. Dyna pryd sy'r stafell wedyn yn gallu cael ei llenwi gyda cerddoriaeth melys o'r ffidl. Ac yn yr un ffordd, mae'r byd a ni wedi cael ein creu gyda patrwm a graen fel petai, wedi ei adeiladu mewn iddo fe.
Dyn ni'n gweld troi'r Beibl a dyn ni'n gweld troi enghraifft Iesu. I fynd gyda'r graen ydy i fyw yn ddoeth ac yn iawn, yn dilyn enghraifft ac example o. Ond i fynd yn erbyn y graen wedyn yn ffylundeb. Os ydych chi yn gweithio efo pren a chi'n mynd yn erbyn y graen, be ydych chi'n gael? Splinters, yn dydach? Chi'n cael splinters, a wedyn chi'n cael y poen o'r splinters oherwydd bod chi wedi mynd yn erbyn y graen. Mewn ffordd mae hyn yn darlun sy'n gallu helpu ni ychydig bach efo deall be sydd o'i le ar y byd heddiw. Dyn ni'n gweld hynna yn chwarae allan yn dydyn, yn byd eang, mewn cymdeithasau, mewn cymunedau, yr amgylchedd, ond hefyd os dyn ni'n onest, dyn ni hefyd yn gallu gweld o ar lefel personol hefyd ac unigol yn ein bywydau ni ein hunan. Bod ni wedi mynd yn erbyn y graen oedd Duw wedi creu ni i fynd efo. Oedd yna llun i fod fynd ar y sgrin o pren, dyna ni. Sorry, dim fiddle, just pren. Ond wedyn mae Paul yn mynd ymlaen i rhannu y trydydd gwirionedd. Nathon ni clywed hyn ar diwedd y darlleniad. Mae'r un fath i bawb am fod pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon berffaith Duw ar ei pennau hunain. Ac mae cyflwr a'r gwirionedd am bechod yn reality sydd yn gwynebu pob un ohonom ni. Dyn ni gyd wedi mynd yn erbyn y graen, wedi mynd yn erbyn y ffordd oedd Duw wedi bwriadu ar ein cyfer ni. Nes i darllen rhywun yn sgwennu am yr adnodau yma. Nath nhw esbonio'r adnodau yma fatha bucket of cold water. Achos maen nhw'n reit plaen yn dydan yn dangos i ni y reality yma. Ac bod yr adnodau yma fel bucket o ddŵr oer, maen nhw'n eitha blent a syth i'r pwynt. Mae'n hefyd rhywbeth adfywiol amdano nhw. Yn y wirionedd, dyn ni'n gweld yn yr adnodau yma. Achos os ni'n edrych arno fo, mae'r un fath i bawb. Does yna ddim wahaniaeth. Does dim un peth i un person a peth arall i rywun arall. Dyn ni gyd wedi methu. Dyn ni gyd yn yr un lle yn gwynebu yr un reality. Does dim math beth o safonau gwahanol o Gristnogion. Dyn ni gyd ar yr un lefel, ar un lle. Ond weithiau, efallai'n lot rhy aml yn sôn yn personol, dyn ni yn gallu bod yn beirniadol yn dydyn o bobl eraill. Ac cymharu ein hunan gyda pobl eraill, dyn ni'n gallu meddwl, dyn ni'n well na'r person os yw beth yn neud y peth yna. Na, dwi ddim fatha'r person yna. Dyn ni'n gallu cychwyn cymharu ein hunan yn dydan. Ond beth mae Paul yn galw allan fan hyn ydy'r ffaith bod dim mathau gwahanol o bobl neu safonau gwahanol o bobl gwahanol. Does dim rhai sy'n dda ac yn gyfiawn ac yn byw bywyd da a felly maen nhw'n Cristion ser yn air, a wedyn y pobl sydd yn mesio fyny a ddim yn neud mor dda. Dim dyna mae Paul yn deud fan hyn. Mae pob un ohonon ni wedi methu'r un fath. Mae pob un ohonon ni heb eithriad wedi methu a fel canlyniad methu cyrraedd safon berffaith Duw trwy nerth ni ein hunan, trwy weithred neu trwy gair. Mae pob un ohonon ni yn union yr un fath. Dyn ni gyd angen trigaredd, gras a chariad Duw yn union yr un fath. Dyn ni angen rhywun i ddod i fewn i'n bywyd i'n helpu ni rhoi pethau yn iawn unwaith eto.
Ac mae'r sigaredd, ac mae'r gras a chariad yna sydd ar gael i bob un ohono ni. Mae wedi cael ei roi i ni drwy'r efengyl, trwy'r person a bywyd o Iesu Grist. Felly, dyna di'r 3 gwirionedd mae Paul yn rhoi i'r Rhufeiniaid ac yn rhoi i ni gyd heddiw. Y gwirionedd am Duw, gwirionedd am Bechod, a'r gwirionedd amdano ni ein hunan. Maen nhw'n gallu bod yn anodd i ni glywed ac i ni weld. Ac maen nhw'n gallu bod yn pethau dyn ni ein hunan yn reslo gyda. Ond, a dyma fi'n deud i ni wneud deep dive, ond dyma lle mae pethau gobeithio yn cychwyn edrych yn well. Achos dydy Paul ddim yn gadael y Rhufeiniaid gyda pethau yn fyna. Dydy o ddim yn gadael y Rhufeiniaid efo'r newyddion drwg. Dydy o ddim yn gadael nhw efo'r newyddion drwg a dweud, right, dewch nôl bore Sul nesaf, 10 o gloch a gewch i'r instalment nesaf. Dydy o ddim yn deud hynny. Achos os dyn ni'n cofio bydda'r llythyr yma wedi cael ei ddarllen allan i'r pawb oedd yn gwrando, nid mewn cyfres neis o pregetha ar fore Sul, ond bysa fo wedi cael ei ddarllen allan yn gyfan gwbl o'r cychwyn i'r diwedd. Doedd dim un peth yn cael ei tynnu allan i fod ar wahân. Bydden nhw wedi clywed pob dim mewn un sitting. Doedd dim un darn oedd yn cael ei roi ar wahân. Felly, yr darn ydyn ni wedi edrych ar bore yma, dyn ni ddim yn darllen nhw in isolation. Os dyn ni'n mynd nôl i'r darlun o'r Jewelers ar y cychwyn, mae Paul wedi gosod y lluain du i lawr. Nid i adael ni i deimlo yn drwm, neu i roi euogrwydd arno ni, neu gadael ni i teimlo yn drwm iawn, ond mae'n rhoi ar lawr i helpu ni i weld sut allwn ni sut allwn ni dychweled i'r ffordd greiddiol oedd Duw wedi bwriadu a chynllunio ar gyfer ei bobl a'i fyd hefyd. Achos, ar ôl i'r adnodau dyn ni wedi darllen bore yma, mae yna un adnod arall dwi eisiau rhannu. So cofiwch, does neb wedi gallu cyrraedd safon perffaith Duw. Dyn ni gyd wedi methu ond, ac mae'n ond mawr iawn. Duw sydd yn gwneud y perthynas yn iawn. Dyma ydy rhodd Duw i ni am fod y Meseia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni yn rhydd. A dyna'r newyddion da. Dyna'r efengyl, dyna'r diamond fel petai ar y lluain du. Dyna ydy'r gobaith byw sydd i bob un ohono ni heddiw ac i'r byd heddiw. Felly sut allwn ni fyw yn ngoleuni hyn i gyd? Beth mae hyn i gyd yn ei golygu i ni? Falle rai ohonom ni, mae be dyn ni'n sôn am ar efengyl a Iesu a Duw yn rhywbeth newydd, rhywbeth dyn ni jyst yn cychwyn ar y taith efo. Mae angen ella arno ni profi mwy o gariad Duw, i weld mwy o pwy ydy Duw. Falle gallen y digwydd trwy greadigaeth fel dyn ni di feddwl am bore yma. Falle trwy creadigrwydd a gofal Duw dros ei fyd, ond hefyd trwy pobl Duw, a Duw yn gweithio trwy i bobl ef. Efallai bore yma, i rai ohono ni, dyn ni'n ymwybodol yn bod ni wedi bod yn mynd trwy bywyd neu cyfnod lle dyn ni yn gwybod dyn ni wedi bod yn mynd yn erbyn y graen fel petai chydig bach. Yn bod ni wedi bod yn cyfnewid pethau yn cyfnewid Duw i bethau eraill.
A felly bore yma, dyn ni angen troi nôl at y fod, dyn ni angen cychwyn mynd efo'r graen unwaith eto. I ni cychwyn eto'r perthynas gyda Duw a cael i fewn i'r cariad a gobaith a'r cynllun sydd gan Duw ar gyfer pob un ohono ni. Dyna ydy'r gobaith byw sydd o'r Efengyl i bob un ohono ni. I gloi, dwi yn mynd i rhannu yr adnodau sydd ar y sgrin unwaith eto, achos dwi eisiau gadael ni bore yma gyda'r gwirionedd yna o'r Efengyl. Dyna ydy'r Efengyl sydd ar gael i bob un ohono ni troi Iesu Grist. Dyma ydy'r ymateb i holl brokenness a pechod sydd o'n gwmpas ni. Dyma ydy'r gwirionedd sydd i ni y bore yma. A dros yr wythnos nesaf byddwn ni'n edrych yn fwy ar hyn efo'n gilydd. Ond jyst i gloi yr adnod yma a wedyn diffiniad nes i dod ar draws wythnos yma. So, dyma ydy rhodd Duw i ni am fod y Meseia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni yn rhydd. This is the heart of the gospel, that God's righteousness has been revealed so that it can be received. Mae Duw wedi dangos ei hun i ni trwy Iesu Grist mwyn i ni allu ei dderbyn. Gadewch ni weddio. O Dduw, dyn ni'n diolch i ti am dy air di. A diolch am wirionedd o dy air di i ni heddiw Arglwydd. A felly dyn ni'n dod at y ti bore yma wedi clywed y gwirioneddau yma Arglwydd. Ac dyn ni'n dod at y ti yn cydnabod yr amseroedd lle dyn ni wedi mynd yn erbyn y graen. Lle dyn ni wedi methu, wedi rhoi pethau eraill yn dyledu. Ac Arglwydd, dyn ni eisiau dod at y ti yn sori am y pethau yna Arglwydd. A dyn ni eisiau gosod nhw i lawr. Gosod nhw i lawr mwyn i ni allu dderbyn di unwaith eto neu am y tro gyntaf Arglwydd, gan geisio rhoi ti yn gyntaf. Arglwydd, dyn ni'n diolch bod ti ddim yn gadael ni yn y lle yna Arglwydd. Ti ddim yn gadael ni jyst gyda'r newyddion drwg Arglwydd, ond diolch bod ti wedi anfon Iesu Grist i'r byd. Diolch bod ti wedi anfon dy fab di i'r byd, yr unig un oedd yn gallu gwneud y perthynas yn iawn unwaith eto. Diolch bod y ffordd wedi cael ei wneud i ni gael perthynas iawn gyda ti Arglwydd. A troi hynny allai'n perthnasau ni gyda'r eraill a'r byd hefyd cael ei iachau. Dyn ni diolch i ti am y gobaith byw. Diolch am y gras a diolch am y rhyddid sydd yn dod trwy Iesu Grist. Arglwydd, helpa ni i fod yn bobl sydd yn byw bob dydd yn ngolfeini dy Efengyl di. I ni sefyll dros dy gariad, dy wirionedd di a dy gyfiawnder di, Arglwydd. Arglwydd, dyn ni hefyd yn cyflwyno'n byd ni ti, Arglwydd. Yr byd toredig sydd o gwmpas ni, Arglwydd. A dyn ni'n gofyn y byddi di yn rhoi dy oleuni di i fewn i tywyllwch yna.
Bydde di'n rhoi dy heddwch di yn y llefydd lle mae anghyfudod. A bydde di yn iachau y briwiau sydd o'n gwmpas ni. A bydde di'n rhoi dy obaith di yn y llefydd o anobaith. Diolch fod dyna ydy gwirionedd dy efengyl di. Diolch Duw. Amen.